Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Boleh dengar suara saya? Dengan Boleh. saya. Morning, sir. Kita terus dengan soalan tutorial chapter 4. Okay, tutorial chapter 4 capacitor. So untuk first part saya akan bincangkan soalan berkaitan dengan yang kita sudah tengok dekat video lah, berkaitan dengan capacitor in series dan paralel. So hari ni saya akan bincangkan soalan yang saya minta pada semalam, which is hari Selasa, question number 1 and question number 3 lah. Question number 2 kamu boleh jawab kemudian. Okay, so saya just discuss question number 1 and question number 3 saja. Baik, soalan dia 0.5 microfarad and 0.8 microfarad capacitor are connected in series to a 9.0 volt battery. Calculate, dia ada dua soalan, soalan A dan juga soalan B. So dekat soalan satu ini, kita ada dua capacitor dan kedua-duanya adalah series. Kemudian kita ada power supply. Cuma peliknya sebab soalan A dan soalan B, dia terus tanya dua value. Satu dia panggil sebagai potential difference. Dan satu lagi soalan B dia tanya what is the charge on each capacitor. So for the first time kamu akan jumpa soalan di mana dia tidak minta langsung kamu buat benda yang normal, benda yang biasa kita buat, which is kena cari dia punya effective capacitance dahulu. Okay. So apa-apa hal pun kalau soalan berkaitan macam soalan begini, so kamu kena start dengan cari dia punya effective ataupun equivalent capacitance dahulu. Okay. Walaupun soalan dia minta potential difference dan juga charge lah. Okay, so first kita akan start dengan kita buat dia punya circuit dahulu. Okay, so circuit kita ada sekarang adalah circuit jenis series. So I have two capacitor. Alright, two capacitor. And then di bawah sini kita ada power supply. Alright, kita ada C1, kita ada C2. Both combine as series. So over here dia combine, kita nampak dia sebagai satu point. Kemudian kita punya power supply, kita akan label dia sebagai delta V. Delta V 12, so dia akan cover both C1 dan juga C2 lah. Okay. So untuk yang first part ini saya tidak akan jawab potential difference. Saya akan buat yang biasa dahulu, which is kita kena buat apa-apa soalan pun kita kena start dengan cari dia punya effective capacitance dahulu. Alright, so since C1 and C2 adalah series, so I can put here C1 and C2 adalah series. So bila kita combine dia akan jadi C12. So series dia akan menjadi 1 over C1 plus 1 over C2. So benda ni adalah common mistake yang selalu berlaku dekat student lah, especially kalau dia daripada chapter 3 kepada chapter 4, daripada resistor pergi capacitor, dia akan selalunya dia akan terbalik. Okay, so for series dia akan jadi 1 over lah. Okay, masukkan value. Over here saya dah C1 sebanyak 0.5. So dia akan jadi 0.5. Convert, jangan gunakan prefix micro itu. Dekat jawapan saya provide dalam micro. Sebab saya mau pendekkan saya punya skema jawapan. So dekat solution janganlah. Okay. So plus C2 adalah 0.8. Also micro. Tukar kepada negative 6. Okay, daripada sana kita akan dapat nilai okay, so kita akan dapat sebanyak 3.08. Okay, negative 7 farad. So this is your effective capacitance. And don't forget bila kita sampai kepada part ini, first kali juga kita kena buat equation lah. So since dia adalah series, we know that dalam series yang sama adalah kita punya charge. Okay, so which mean equation dia akan menjadi, sini kita ada number 1, 2, 1 dan juga 2. So by using that as your reference, kita just boleh letakkan dia sebagai Q12, okay, sama dengan Q1 sama dengan Q2. Baik,
So since sekarang soalan untuk soalan satu ini kita hanya ada dua kapasitor, bermaksud C12 ialah kita punya effective capacitance. Okay, so far sampai situ boleh. Tapi soalan dia tanya what is the potential difference across each capacitor lah. Okay, so which mean kita kena cari apakah nilai bagi delta V1 and also nilai bagi delta V2. Okay, so sekarang ni kita akan gunakan equation yang dibagi, equation Q12 sama dengan Q1 sama dengan Q2. Okay, so di sini kalau saya tambahkan value dia akan jadi C12 sama dengan 3.08 darab 10 kuasa negatif 7 farad lah. Okay, so next saya akan gunakan kedua-dua value ini. Since yang kita hanya ada ialah C12 delta V12, so kita boleh gunakan C sama dengan Q over delta V lah. So gunakan number yang sama which is 12 dan juga 12 lah. Okay, so masukkan C12 which is 3.08 times 10 to the power negative 7. Okay, Q12 ialah value yang kita mau cari. So Q12 and then divided by delta V12 which is sama dengan 9 volt lah. So from there kita akan dapat nilai Q12 samaan dengan, okay, so kita akan dapat dia sebanyak 2.77 negative 6 unit for charge ialah coulomb. Baik, kalau kita dapat nilai Q12, refer balik kepada equation yang ini. Okay, sebenarnya kita juga dapat dua lagi value which is nilai Q1 value yang sama dan juga kita akan dapat nilai Q2 which is value yang sama. Okay, so dapat dua value inilah. So apa fungsi dua value yang kita akan dapat nanti, nilai Q1 dan juga nilai Q2, sebenarnya kita boleh gunakan untuk mencari potential difference lah. Okay, so saya bawa kedua value ini ke sebelah. Alright, so daripada sana saya boleh proceed dengan saya punya capacitance punya equation. C sama dengan Q over delta V. This time saya akan gunakan number 1 lah. So 1, 1, 1. So C1 adalah 0.5 darab 10 kuasa negatif 6. Q1 2.77 sama negatif 6. And then yang kita mau cari adalah delta V1 lah. So delta V1 sama dengan, so kita akan dapat dia sebanyak 5.54 volt. Dan kita boleh proceed dengan yang kedua, C sama dengan Q over delta V. Number dia 2. C2 adalah 0.8. Okay, 0.8 micro. Okay, Q2 value yang sama 2.77 divided by delta V2 yang kita mau carilah. So delta V2 okay, bersamaan dengan 3.46 volt. Okay, so dekat soalan ini, walaupun soalan asalnya dia tidak minta langsung sebarang effective capacitance, tetapi kamu nampak bila saya buat step tadi, okay, untuk mencari potential difference ini kita kena start dengan cari dia punya effective capacitance dan kita boleh proceed dengan equation yang kita ada lah. Okay, so itu adalah question A, cari potential difference. Kemudian untuk soalan B tanya ialah find the charge on each capacitor. Okay, nah untuk question number 1B ini sebenarnya kita sudah dapat nilai Q1 dan juga nilai Q2 tadi. Okay, di mana Q1, okay, untuk soalan ini sebenarnya kamu tidak perlu kira lah, just mention saja value ni lah. Okay, which is sama dengan Q1 sama dengan 2.77
eksponen negatif 6 coulomb dan Q2 adalah value yang sama. Okay, so tidak perlu kira lah. So ini juga adalah bentuk soalan yang selalu kamu akan jumpa di PSPM, di mana kamu akan cari value tu dulu, jumpa dahulu soalan B punya value, baru kamu akan dapat value bagi soalan A. Okay, so ini tidak perlu kira, just perlu mention saja. Okay, so far the question untuk soalan yang saya provide tadi. Kalau tiada, then kita akan proceed dengan question number 3. Okay, macam biasalah. Okay, sir. Okay. Baik, question number 3, dia ada 3 soalan. Kita ada soalan A, soalan B dan juga soalan C. So saya akan pecahkan mengikut soalan lah. Saya akan start dengan soalan A dahulu. So soalan nombor 3 ini adalah common question yang kamu akan jumpa dalam PSPM, di mana dia akan start dengan cari equivalent capacitance dahulu ataupun effective capacitance. Tidak macam soalan nombor 1. Tapi the key point untuk kita buat solution untuk soalan berkaitan dengan resistor dan capacitor, kita akan start dengan cari dia punya efektif ataupun equivalent dahulu lah. Cari yang total dahulu, dan baru kita akan proceed cari benda-benda yang lain lah. Okay. So given the question that we have C1 2 microfarad, C2 3 microfarad and C3 4 microfarad as shown in circuit below. Okay, so macam biasa step saya akan lukis dan saya akan label C1 dekat diagram up to C3. Kemudian di tepi sini saya akan letakkan ke semua value yang ada lah. So dekat diagram hanya ada label saja, tidak perlu masukkan value. Okay. Plus kenapa penting kita punya label, sebab kita perlukan label-label tersebut untuk kita buat equation lah. Okay, soalan A, determine the equivalent capacitance of the circuit. So circuit yang kita dibagi sekarang dia ada 3 capacitor, ada C1, C2 dan juga C3. And then dia suruh cari equivalent capacitance lah. So first kita kena combine, of course kita kena cari equivalent capacitance kita, which is dia akan jadi C123, combination of all capacitors. Okay. So siapa yang kita akan combine dahulu? Kalau dekat sini, boleh tidak saya combine C1 dan juga C2? Boleh tidak saya combine C1 dan C2? Tak. Kenapa tidak boleh? Sebab apa? Boleh siapa bagi tahu saya kenapa C1 dan C2 tidak boleh saya combine? Sebab ada orang ketiga. Siapa orang ketiga tu? Yang simetris. Apa dah? Oh, Yang bukan C3 orang ketiga ya. Orang ketiga adalah wire yang ada label A. Nampak? C1, this one is C1. Dia akan bergabung dengan C2 dekat point ini. Bukan di sini. Point di sini. Okay, dia akan bergabung di sini. C1 and C2. Dekat point tersebut, kita ada wire yang sambung dekat point A. So, kita ada orang ketiga di sana. So, tidak boleh lah. So, bila ada orang lain bermaksud C1 dan C2, dia bukan series, dia bukan paralel. So, jangan combine. Okay. So, sebab dalam step ini, solution berkaitan dengan capacitor dan juga resistor, once kamu salah gabung, confirm akan salah semua. Okay. The first step kamu salah gabung, confirm kamu akan salah semua. So, that's why kena berhati-hati. Okay. So, siapa yang kita akan gabungkan dulu? C2, C3. Okay, kalau saya gabung C2 dan juga C3, apa jenis combination dia? Series. Okay, good. Kita akan gabung. Ya, dan suara berbisik. Series. Okay, so kita akan gabung C2 dan C3 dahulu. So, sini saya akan buat equation dari C2 and C3. Dia adalah secara series. So, bila kita combine, dia akan jadi C2, 3. So, bila series, dia akan jadi 1 over C2 plus 1 over C3 lah. Okay. So, kalau saya dah buat salah bila saya masukkan value begitu. Kemudian masukkan C2, dia adalah 1 over 3 micro. And then C3 adalah 4 micro. We have negative 1. Okay.
then from there kita akan dapat value dia adalah so kita akan dapat dia sebanyak 1.771 eksponen negatif 6 farad lah. Okey. Kemudian jangan lupa juga kita punya equation. So bila dia series, dia mestilah yang sama adalah dari segi dia punya charge lah. So apa dia punya equation? Tengok di sini kita ada number 2, 3, 2 dan juga 3. So equation dia akan menjadi Q23 sama dengan Q2 sama dengan Q3. Okay. And then this one kita akan panggil sebagai equation yang pertama lah. Okay. Selepas saya combine, okay, saya combine C2 dan C3, of course dia akan menjadi single capacitor, which is yang kita akan panggil dia sebagai C23. Okay, so saya rasa di sini kita boleh nampak sudah C1 and C23 ni adalah dari segi combination dia jenis paralel. So sambung di sini. C2, 3 and C4. C1. Okay, C1 adalah jenis paralel. So combination dia akan jadi C1, 2, 3 sama dengan C2, 3 plus C1. Okay. Boleh tidak kalau saya namakan instead of C123 saya mau letakkan C231? Boleh tidak? Boleh. Boleh tidak? Saya nak maulah nama C123 saya mau letak C231 sebab combination dia start dengan 23 dahulu. Boleh, mana-mana pun boleh. Okay, yang penting kamu tahu number dia betul lah. Okay, so masukkan value C23, value kita dapat daripada yang tadi which is 1.71. Okay, and then C1 kita ada 2 micro. So this kita boleh combine sajalah. Okay, so kita akan dapat value dia adalah sebanyak 3.71 eksponen negatif 6 farad. Okay, so this will be kita punya. So kita punya effective capacitance sekarang adalah C123. So value dia adalah 3.71 eksponen negatif 6. Tetapi jangan lupa kita punya equation lah. So sekarang dia berada dalam keadaan paralel. So bila paralel, apa yang akan sama? Akan sama ialah dari segi dia punya potential difference. Dan potential difference apa yang akan sama? Kita tengok balik dia punya number lah. Ini 1, 2, 3, 2, 3 dan juga 1. So saya boleh letak sini equation number 2. Okay, will be delta V 1, 2, 3 sama dengan delta V 2, 3 sama dengan delta V1. Okay, so that is the good thing about kita labelkan kita punya lukisan, kita punya circuit, so that bila kita buat equation kita akan nampak dia punya number tu lah. Okay, so settle dengan soalan A, kemudian baru kita akan pergi kepada soalan B. Okay, so saya akan copy kita punya equation yang ini. Okay, dari segi value pula tadi kita ada dua combination. Kita ada C23 dan juga C1. So, saya masukkan juga sini C23 Okay, so jangan risau, saya pun buat solution ni secara live lah. Okay, supaya kamu nampak juga saya pun macam kamu biar saya mengira. Okay, jadi sekarang soalan dia ialah soalan B. How much charge is stored on each capacitor when delta V sama dengan 35 volt? Okay, so sekarang ini kita akan sambungkan kita punya ketiga-tiga capacitor tadi. Kalau dekat circuit dia tadi, di mana kita sambungkan dia dekat point AB lah. Okay.
So bermaksud bila kita sambungkan dengan power supply ataupun bateri tadi, nilai delta V ini just bukan delta V. So dia akan menjadi delta V 1, 2 dan 3. So itu kena tahulah. Okay. So dia bukan delta V sahaja tetapi dia akan cover semua kapasitor. That's why saya letakkan dia 1, 2, 3. Okay. Kemudian kita disuruh cari how much charge is stored on each capacitor. So soalan nombor 3B dia tanya ialah berapakah nilai Q1, berapakah nilai Q2 dan berapakah nilai Q3. Itu yang dia tanya. Okay. So untuk mencari nilai charge Q1 sampai ke Q3 ini, so kita kena involve kita punya equation tadilah. So sekarang sini kita ada 2 equation dan di sebelah sini kita ada ke semua value. Okay. Baik. Kalau kita tengok, kita compare dalam equation dan juga di dalam value yang kita ada tidak value dekat sini, ada tidak value Q2 dan Q3? So tidak ada. Okay. Tapi kita ada delta V 1, 2, 3, delta V 2, 3 dan juga delta V 1 lah. Okay. So bila kita tengok di sini, okay, kita ada nilai delta V 1, 2, 3 which is value dia tadi adalah 35. So daripada equation number 2, basically saya boleh keluarkan bahawa delta V 2, 3 adalah bersamaan dengan 35 volt. Dan saya juga akan dapat nilai delta V1 dengan value yang sama. Okay. So bila kita ada value delta V, which means kita boleh apply capacitance, which is C sama dengan Q over delta V. Di mana number dia adalah 23 dan juga 23 lah. So C23 ialah 1.71 eksponen negatif 6. Okay, Q23 tidak ada value which means itu yang kita mau cari. Then divided by delta V 23 which is sama dengan 35 volt lah. So from there kita akan dapat nilai Q23 bersamaan dengan bersamaan dengan 6 times 10 to the power of negative 5 unit bagi charge adalah coulomb. So kita simpan dahulu nilai Q23 ni. Okay, simpan dahulu. Kita akan teruskan dengan kita punya delta V1. Okay, so delta V1 kita boleh apply balik kita punya capacitance C sama dengan Q over delta V. Number 1. So C1 adalah 2 micro. Q1 ialah value yang kita mau cari. And then delta V1 sama juga value dia sebanyak 35 lah. So from there kita akan dapat nilai Q1. Okay, sebanyak 7 eksponen negatif 5 coulomb. So dekat sini saya dapat nilai Q1. Okay, value yang kita mau cari yang ini kan. Okay, so kita akan dapat nilai Q1 yang pertama lah. Okay, so settle yang itu. Kemudian saya patah balik kepada saya punya nilai Q23. So nilai Q23 ini saya kena refer balik pada equation yang pertama. Di mana dia sebut Q23 sama dengan Q2 sama dengan Q3. So di sini kita boleh mention terus, tidak perlu kira. So kita bagi tahu bahawa Q2 adalah bersamaan 6 eksponen negatif 5 coulomb. Okay. Dan nilai Q3 bersamaan dengan value yang sama lah. Okay. So settle untuk Q2 dan juga Q3. Okay. Okay, sir. Laju kah? Terlampau laju kah? Ataupun saya terlampau slow? Okey je, sir. Okay ya? Alright. So kalau okay, then kita proceed kepada soalan yang terakhir, soalan C. Mana soalan C tadi? Okay, soalan C. Soalan C tanya, what is the potential difference across each capacitor? Bermaksud dia tanya nilai apa ni? Dia tanya nilai delta V. On each capacitor, bermaksud dia akan jadi delta V1, delta V2 dan juga delta V3. Ada tidak value ni dekat soalan B yang kita kira tadi? Kita tengok. Okay. So far kita hanya dapat nilai apa ni?
sini dekat sini kita ada nilai delta V1 kan. Okay, so kita boleh mention di sana bahawa delta V1 sama dengan 35 volt. Okay, macam mana pula untuk delta V2 dan juga delta V3? Okay, tadi kita dapat nilai Q2 bersamaan dengan 6 times 10 to the power of negative 5 coulomb. Dan kita juga dapat nilai Q3 bersamaan dengan value yang sama. Then next step kita akan apply capacitance equation lah. C sama dengan Q over delta V untuk kedua-dua ni lah. Q over delta V. Masukkan dia punya value ataupun dia punya label tadi. So this one is 3. Okay, C2 berapa? Ialah 3 microfarad. Q2 ialah 6 over dengan delta V2. So delta V2 bersamaan dengan berapa ni? 20 volt. Dan untuk C3 value dia adalah sebanyak 4 microfarad. So 4 micro. Okay, Q3 adalah 6 exponent negative 5 divided by delta V3. And then delta V3, buruknya tulisan. Okay, bersamaan dengan 6 divided by 4 is 1.5 lah. 1.5 and then, okay. So dia akan jadi 15. So dia akan jadi 15 volt. So di sana kita akan dapat ketiga-tiga delta V lah. Okay. Boleh? Senang kah? Kan susah? Senang. Okay. So soalan 3 ni adalah standard soalan dalam PSPM. Mungkin ada yang akan bertanya, berapa banyak kapasitor yang dia akan bagi, berapa banyak resistor yang dia akan provide dalam soalan. So far yang saya tahu tidak lebih daripada 4 lah, paling banyak 4 lah. Okay, sebab soalan kamu ni agak panjang dia punya solution. Markah dia 3 je pun. Okay, cumanya itulah yang perlu kita pay attention ialah di bahagian kita buat equation. Okay, semasa kita gabungkan kita punya kapasitor, itu yang paling penting sekali. Okay, so saya rasa memang tidak ada soalan macam biasa kelas kamu kan. Saya faham sudah itu, jangan risau. Okay, so saya rasa itu saja untuk hari ini. Thank you very much for your attention. For those yang mungkin terlepas untuk ataupun halfway tadi, masuk halfway sudah, it's okay, saya akan upload kita punya video ini dekat YouTube channel kemudian. I think that's all for today. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.